ナミコは、青い玉に映る美しい夕日を眺めて言いました。おっかさんも、おとっつぁんも、そりゃあ、お前さんをじーっと見守っていてくださるな。早く大きく、立派な大人になるのを待っていられるぞ。と、おじいさんは答えました。ナミコ Namiko, a person's name. は、Topic marker. 青い、Blue. 玉、Ball. に、In, at, on, particle indicating location. 映る、To reflect. 美しい、Beautiful. 夕日 Sunset. を、Object marker. 眺めて、Gazing at. 言いました。Said. So altogether it translates to. Namiko said while gazing at the beautiful sunset reflected in the blue ball. おっかさん Mother. も、 Too. おとっつぁん Father. も、 Too. そりゃあ、 Well. The whole phrase translates to. Mother too, father too, well. お前さん You. を、 Object marker. じーっと、 Intently. 見守って、 Watching over. いて、 Be, continuing action. くださる、 To do for, honorific. な、 Sentence ending particle, emphasis. The whole thing translates to. They are watching over you intently. 早く、 Quickly. 大きく、 Grow big. 立派な、 Fine. 大人 Adult. に、 To become. なる、 Become. の、 Of. を、 Object marker. 待って、 Wait. いられる、 Can be. ぞ、 Emphatic ending particle. So altogether it means. I can wait for you to quickly grow up and become a fine adult. と、 End, with, as. おじいさん Old man, grandfather. は、 Topic marker particle. 答えました。Answered. The whole phrase means. And the old man answered. おじいさん、今でもこの笛を吹けば、お魚が寄ってくるかしら。ナミコは、今度は銀色の笛を取り出して聞きました。おじいさんは、懐かしそうに、鈍く光る笛を眺めて言いました。おじいさん、Grandfather. 今でも、 Even now. この、 This. 笛 Flute. を、 Object marker. 吹けば、 If you blow. So altogether it translates to. Grandfather, even now if you blow this flute. お魚 Fish. が、 Subject marker. 寄って、 Approach. 来る、 Come. かしら。 I wonder. So the whole thing means. I wonder if the fish will still come if I play this flute. ナミコ Namiko, a person's name. は、 Topic marker. 今度 This time. は、 Topic marker. 銀色 Silver color. の Possessive particle. 笛 Flute. を Object marker. 取り出して Took out. 聞きました。Listened. So altogether it means. Namiko took out a silver flute this time and listened. おじいさん Old man. は、 Topic marker. 懐かしそ Nostalgically. うに、 Adverbial particle. The whole thing translates to. The old man, nostalgically. 鈍く Dimly. 光る Shining. 笛 Flute. を Object marker. 眺めて Looked at. 言いました。Said. The whole phrase translates to. He looked at the dimly shining flute and said. そういえば、この頃しけで、魚が少ないんだな。魚が少ないと、ついつまらんことで仲間割れがしたり、喧嘩が起こったりする。お前のおとっつぁんは立派な漁師だったから、どんな時でも喧嘩などしなかったがな。そういえば、 Speaking of which. この頃、 Recently. しけ Storm. で、 Due to. 魚 Fish. が Subject marker. 少ない Few. ん Explanatory particle. だ Is. な Sentence ending particle. The whole phrase translates to. Speaking of which, recently due to the storm, there are few fish. 魚 Fish. が Subject marker. 少ない Few. と When. つい End up. つまらん Trivial. こと Things. で By. 仲間 Friends. 我 Quarrel. が Subject marker. したり Do things like. So altogether it means. When there are few fish, we end up doing trivial things like quarreling with friends. 喧嘩
fight, が subject marker, 起こったり happen, among other things, する do. So the whole thing means, fights happen, お前 you, の of, お父っつぁん father, は topic marker, 立派な fine, 漁師 fisherman, だった was, から because. The whole phrase means, because your father was a fine fisherman. どんな What kind of, 時 time, situation, でも even, no matter, 喧嘩 fight, など etc., such as, しなかった did not do, が but, な sentence ending particle, emphasis. So altogether it translates to, he never got into fights no matter what the situation was. おじいさんはナミコのお父さんを思い出して褒めました。おじいさん、この笛を貸してあげましょう。よく吹いて、たくさんお魚を取ってください。ナミコは大事な笛を差し出しました。ありがとう。お父さんの形見の笛を借りていいのかい？おじいさん grandfather, は topic marker, ナミコ Namiko, a name, の possessive particle, お父さん father, を object marker, 思い出して remembered, 褒めました。praised. The whole phrase translates to, the grandfather remembered Namiko's father and praised him. おじいさん Grandfather, この this, 笛 flute, を object marker, 貸して lend, あげましょう。 let me give, do something for someone. So altogether it means, grandfather, let me lend you this flute. よく Well, 吹いて wipe, たくさん a lot, お魚 fish, を object marker, 取って catch, ください。 please. The whole thing translates to, wipe well and please catch a lot of fish. ナミコ Namiko, a person's name. は Topic marker, 大事 important, な adjective marker, 笛 flute, を object marker, 差し出しました。 offered. So altogether it translates to, Namiko offered the important flute. ありがとう。 Thank you. お父さん Father, の of, possessive particle, 形見 memento, の of, possessive particle, 笛 flute, を object marker, 借りて borrow, いい good, okay, の question particle, 買い question particle, informal. So the whole thing means, thank you. Is it okay to borrow the flute that is a memento of your father? 魚がたくさん取れて、この浜の人たちが仲良くなれたら、お父さんもきっと喜んでくださるわ。と、ナミコは心から答えたのでした。魚 Fish, が subject marker, たくさん a lot, 取れて、 are caught. この This, 浜 beach, の of, 人たち people, が subject marker, 仲良く get along well, なれたら if can become. The whole phrase translates to, if a lot of fish are caught and the people of this beach can get along well. お父さん Father, も also, too, きっと surely, 喜んで be pleased, くださる to give, honorific, は sentence ending particle, feminine. The whole thing translates to, father will surely be pleased too. と And, with, ナミコ Namiko, a name, は topic marker, 心 heart, mind, から from, 答えた answered, のでした。 was polite past form. So altogether it translates to, and Namiko answered from the heart. Thanks for watching.